G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Awˬ to mvuh leh awˬ hkiˇ awˬ naˬ daꞈ ve htaꞈ nawˬ taˇ nyi. Ngaˬ yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ lehˬ chaw yaˇ hui nyi ve hk'e nyi ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hkiˇ awˬ naˬ htaꞈ ceh nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ lehˬ nyi ma htaꞈ nyi ve yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ htaꞈ ceh nyi leh, shu htaꞈ dawˇ cheˆ ve taˇ te. Ngaˬ hui lehˬ, shu ve nyi ma hk'aˬ hk'e cawˬ ve leh naˍ, maˇ shiˍ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nyi ve yoˬ. Nyi ma hk'aw lo hk'aˬ hk'e cawˬ ve k'o, ngaˬ hui htawˇ oˇ hk'e a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. Shu ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e shawˍ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Ngaˬ hui ve nyi ma chi G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve nyi ma hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va g'aˇ peu leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ.